Mamela ke, Phems, ndifuna sithethe ngesigama, ukuphuhlisa isigama. Kandichazele wenza njani wena. Jonga, yakhe yana ndayindidikayo le nto, because ngoko ndandiqala ndizama ukhangela uba kuthiwa funeke ndi-introduce isigama esingakanani. Ndabona kuthiwa 20 to 25 words. Ndangaba akugezi, 20 to 25 words ayithatha phi 20 to 25 words? And abantwana bazawukwazi uyikhumbula njani? Until ndabona uba okay, jonga, kule planning yam mos phaa ukuqala kweveki ndine-life skills. Yaqonda, ndinesixhosa apho senza i-shared reading, sifunda, ndisofunda ngamaqela. Sine-English, same thing, i-shared reading, sifunda phinde sifunde ngamaqela. Siphinde sibe ne-maths, sometimes nee-concepts zayo efuneke ndizicacisile eklasini. So mos ezi themes zethu zisibangela uba sifuneke sifundise ngento ethile. So akhona amagama abantu abangawaziyo phaa, akhona amagama amatsha esiwafumana kwiincwadi zethu zokufunda, akhona asiwafumana kwii-big books ne, and then aphinde abakhona la akwi-phonics, izinto efuneke ndizenzile anyway, uyabo. So ndabona tyhini, thiza mase uyakwazi ufika kula magama ayi-20 qha, ayithi laa nto wonke la magama wanikezele ngemini enye, ngexesha elinye. Uthi xa ufika kule ndawo uzawufundisa ngawo, kungona ke ngoku ubafundisa abantwana bakho ngala magama, yaqo. So uthi uphela iveki, ubantu batyhini thiza sebawafundela nyhani amagama ayi-20, uthiwa amagama ayi-25 qha. Ke ndiyayazi uba funeke ndigxininise uba athetha ntoni, asebenza uwasebenzisa njani kwisivakalisi. Nditheste loo nto ke ngoku ngoLwesihlanu. Ithini into bacebisa yona, indlela bamajonge into yoba bangasigcina njani i-spelling? Okay, jonga ke, sometimes ke ndiba ndisebenzisa kwayelaa xesha lapha eklasini, because abantwana uyakwazi ukuthi kuwe mbowenze homework okanye mbolifunde ekhaya, ufike ubone uba ayenziwanga, and ke ngoku andikwazi ukhontrola loo nto ne. So ndibafundisa i-technique yoba uthi nje beligama mhlawumbi sithi entsonkothileyo, siyawaphula ke, siyamphula entsonkothileyo. Okay, sikhumbule entsonkothileyo. Okay, so umntu uyabala, sibale uba siphule kangakanani na. So xa sithi ntsi, untsi upelwa njani? Uthi ugqume ke ngoba siliqhekezile, salibona, uligqume, ulicinga apha engqondweni, ulibhale kathathu. Utsheke uba ulifumene rayithi, uba ulifumene rayithi yeke, but uba uye waba rongo, uphinde ucime, ujonge uba i-mistake yakho ibe ndawoni, uphinde ulibhale kwakhona. Yabo? Okay, mamela, into endiyivayo kule nto ithethayo, uthi uqala ujonge i-theme yakho. Yes. Ne? Ujonge ii-concepts words zakho, into yoba okay, xa usenza i-life skill ngathini amagama ozawasebenzisa? Naxa ndisebenzisa i-maths, because akhona amagama abantwana abangawaqhelanga kwaphaa kwezaa processes ze-maths, uyabo? And then uthi ujonge amagama phaa kwi-shared reading, for example, amagama owaqondayo into yoba bafuneke bewazile ukuze balandele ibali ibali eli, eli. Okanye loo tekisi esithetha ngayo. Okanye kwi-group guided reading, njalo njalo. Namagama abonakala kukho la magama. Mna bendinelaa game ne endidla ngoyenza, kukho la magama abonakala njalo. La i-high kuthiwa frequency, i-high frequency i-high words. frequency words. So athi ndizibhala phaa kwezi game zam, andithi ndenzela ntoni? Ndenzela into yoba bakhawuleze bawabone, and inceda loo nto into yoba bakwazi xa befunda kufundwa. Bayazi into yoba xa befika kuwo bawakhawulezisa bona. So Because bawaqhelile kaloku. And I think enye into ibalulekileyo into yoba abantwana ukuze isigama babe nesigama esiphuhlileyo, kukuqhela uwabona la magama nokuqhela uwasebenzisa, uyabo? Because umntu uba siwafunde ngoku mhlawumbi for namhlanje, ndawafundisa, uba ndiphindanga ndabuyela kuwo alityelwe, uyabo? Mamela ke, sizibizile izinto nam bendizenzile apha kwi-shared reading yam. Ndithi ndathatha amagama endiqonda uba abawazi, ndathatha lena ukuxakeka, ukupapasha. So la magama anyanzelekile uba bawazi ukuze baqonde ibali eli. Andithi mamela, xa ndiwajonga bathini ne, ndisebenzisa into yonyusa izandla, ne? Mandithi mhlawumbi ukuxakeka, ne? Ukuxakeka, ndike mna ndizanibonisa. Andithi silithethile, salazi uba lithetha ntoni? Ulifundisile kuqala. Ndilifundisile kuqala. Senza sajonga nezandi ezikhoyo apha. Ndalifundisa balazi. Ngoku xa ndithesta ke ngoku nge-following day kwi-second reading yam, ndithi okay, ndizawunibuza imibuzo emithathu. Xa uxakekile ulele, so funeke uthi okanye uthi. It's a good way. Yes. So ke ngoku so bayayazi ke, xa uxakekile ulele. Andithi ibonakala uba uyayazi, okanye xa uxakekile wenza iinto ezininzi. Wow. Andithi xa uxakekile uhlele esitulweni, ujonge phandle. So ngenye indlela ke ndiyenzileyo. Ndiyayithanda baleli mthenga. Mamela ke. Yima ke, ndicela ungozi, akukho mntu ubhekabhekayo uthi xa kulela athi. Kodwa abanintsi ufumanisa uba bakhona aba Andinashori uba. Okay. Enye ke ngoku into. Iyaqonda le nto uba ujonge amagama, uthathe igama. Uphuhlise isigama ngokuthatha igama elinye, ujonge amanye amagama anxulumene neli gama. Ndikunika umzekelo, ne? Andithi after sigqibile. Ndaza kule page ndathi okay, sajonga into benza ntoni apha ekhitshini. Sajonga into yoba zeziphi izixhobo ezisetyenziswayo. Saya kwimela, ne? Ndathatha imela, ne? Ndathi okay, apha kwimela masijonge amagama anxulumene nemela, ne? Wenza ntoni ngemela? Uyasika. Yima ke, nguwe lo utshoyo ukuba uthi uyasika? Ewe. Okanye uya, oh, okay, sure. Ewe, amanye ndibaxelele kuba because ndithe ndibuza base bandichazela ngeetapile, ngeecarrot, ndaqonda okay, abakayifumanisi into Le nto yoba ufuna ithini. bayithethe. Yes. Sure, ndiyakubona. Ndabahamba phambi kwabo, ne? Ndathi okay, uyasika, kodwa xa usika yintoni esiyisikayo? Uyakwazi uyisika inyama. Okay, salijonge elaa gama, salifunda, salibhala, ne? Saya kwelinye ke, wenza ntoni ngemela? Uyanqunqa. Andithi xa unqunqa into funeka zibe njani xa unqunqa, ube nazo neekherothi ezinqunqiweyo. Uyanqunqa. Babiza ke iiveji ozinqunqayo, baqhubekeke. And then ke ngoku uyachuba, uyachuba iveji, andithi ngemela. And then uyahlaba, hayi bendiloyika ke ngoku, ne? Uba uyahlaba, ndike manje ke, ewe, kuba kaloku xa uhlamba ndaqoma ime ndenza into, ndikhangela into, ndifuna uyivula, ndithathe imela mandiyihlabe, ndiba iyayenzeki. Hayi, ndaqoma ndiyadlula, ndiyalibala, ndiyamka ke le. Wase wathi umntana, ma'am, uyakwazi umhlaba nomntu ngemela. Le nto kanye uyibaleka. Le nto kanye ndibaleka. Kodwa ke ndathi, yho, andiyiphathi ke leyo yokuba kaloku andifuni ubanjwa ngamapolisa. So, uyabona uba apha kwimela siphume namagama amangaphi? Amane. Amane. Uyaqonda uba bathini ke ngoku? Phuhlisa isigama. Ndiphuhlisa isigama. Uyaqonda? Le nto kuthiwa yi-network ke lena. So ujonga loo magama. So yindlela ke endiyisebenzisileyo apha nam. Ndiyayithanda, yazi. Ne? And yintoni kanene enye? Bendenze njani kanene? Awu, bendenze lena kule veki. Uyaqonda? So yeah, I think Andisaba, yazi wena ke ngoku ngaphandle nje kwale ndlela undibonise ngayo yoba banyuse iobhontsi okanye bahlise obhontsi, yeyiphi enye indlela oyithesta ngayo okanye asesa ngayo le nto yakho, i-vocabulary yakho? Oh, ezinye izinto endizenzayo kukho, ndiye ndithathe amaqela, ne? Ndiyenze into yoba ndibabonise igama, ne? Ba, I mean, funeka umntu ajonge into yoba ndisebenzise izinto ke sometimes uba yintoni le, ipeni, ne? Siye kwigama ke ngoku, ayibize ipeni, silophule ke ngoku elaa gama. Andithi ndiyambona umntana osokolayo, uyaqonda? And then ke ngoku babhale nolubhala ke ngoku Yeah, understand? So iyandinceda loo nto leyo nokubona into yoba, oh, okay, iyakhawuleza, uyacotha. Onobumba ke ngabaziyo lona ngapha, onobumba baziyo ngapha, because kaloku uyabeva apha egameni, njengoba elophula nje aphinde aliphinde alidibanise. Uyaqonda? So, hayi ke, I think yiyo le nto bendiqonda ndifuna ukhe ndithethe nayo. Yho, but ndiyayithanda le assessment yayo yoobhontsi. Yho, I love it, I love it, I love it a lot. Okay ke, hayi ke. Okay.